Tadi polisi jalan lalu tidak saya kasih Hei, yang ini rumah saya kok. Itu kan ada bulan tapi rumah ini yang ngomong dulu. Hei. Ini loh. Tak marai. Bodoh ya. Cakok nang kilo bocah. Sapi kakak. Sapi kakak di mana nonton. Kita janji dia, cakap benar itu. Rasanya jadi nyamet ya buat. Apa? Ternyata ada pramono yang ada kok gede juga ini. Ini malah. Tapi nane unang-unangnya anu Pak Lho. Jangan ngangkat kok biasa iso nek ngangkat kayak sakne ndak bisa delon ulune mok brodol kabeh lho. Jol. Ya kok karepe diangkat sak kulite lah. Oh, jole. Nek karepe iki ngangkat kok pan kok Pak Dene iki. Ora iso. Sampe mesti pengen